Kaliwa! Kaliwa! Diretso! Yung mga magaganda, pwede kayo umupo ha, tsaka balo ha. Kasi minsan mahirap pag nakatayo. Derecho, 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 kaliwa. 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 Atrasan mo ko. Malo. Diretso! Malo. Saka, alas mo. Diretso pa konti. Hindi mo sa akin. Para ng konti ng kanan. Para. Pwede na yun. Okay, bigyan ko lang pressure. Okay na yun, okay na yun. Kasi hindi perfect yung pumalo eh. Nabasag eh. Kawawa, hindi na makakabuto. Hindi na makakabuto. Sorry! Okay, next. Timer starts now. Derecho. Derecho. Kanan. Kanan. Kanan pa, isa pa. Yan pa. Napalo mo naman agad. Sige, sige. Okay. Okay, next po. Welcome po, welcome, welcome. Welcome to the Area 1 Christmas Party po. Kuya. Derecho. Kaliwa. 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 Okay na. Kaliwa. Pwede yung mo po, ayan. Tama na. Timer starts now. Diretso. Diretso lang. Sige pa. Ayan. Ano? Kaunting kaliwa. Kaunting kaliwa. Kaunting pang kanan. Kaunting kanan. Kaunting kanan. Kaunting pang kaliwa. Kaunting pang... Yan. Yan. Buka. Buka. O, sige. O, sige. Sige. Derecho. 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 Kaliwa. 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 Sige, kaliwa. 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 Ano? Starts now. Sabihin ko lang, may content ka na ba? Kahit na ganun sa kapalo eh, parang may heartbreak. Talagang pinag... Teka lang ha, timer. Timer, starts now. Forward, forward, forward. Wait lang. Forward, konti. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Kanan, ay kaliwa mo. Kaliwa mo. Isa pa. Konti pa. Yung Forward konti. Forward ka pa.
Kanan mo, kanan mo. Konti pa kaliwa, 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 kaliwa. Yan, palo, palo. Palo, palo. Ayan, lagyan mo yung itlog ko. Pag nagkakay ko eh. Forward, forward. Forward, forward. Sige, bilisan mo naman. Forward, forward. Left, left. Left. Kapang left, konting left. Yan, limo. Limo. Atas ka konti. Atas ka ng konti. Palo, palo. Yan, palo, palo, palo. Kaya, magkano ano ba kayo? Magkakapit.